Үтүө кэһинэн эфиргэ Саха сирин информационнай биэри күн түмүктүүр таһаартын көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Олох-дьаһах коммуналнай хаһаайыстыба министиэристибэтин рабочай бөлөҕө Өймөкөөн биэрэк үрдэ бөһүөлэккэ тиийэн хочуолунайдар итии ситимэ кыстыкка бэлэмнэрин көрдө. Уһук Илиҥҥи экономическай форумҥа хеттонтан тахса дойду кыттарын туһунан биллэрбит. Бу күннэргэ Амма улууһугар тыа хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл бэлиитикэтин министрэ Артем Александров салайааччылаах рабочай бөлөх үлэлээтэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хаптаҕай сэлиэнньэтин аттыгар ыытыллыбыт археологическай хаһыыларга саха дьон олорбут саамай улахан иэннээх сирдэрэ көһүннэ. Горнайга Мытаах нэһилиэгэр үс өрүттээх сөбүлэҥ иитинэн фольклорнай лааҕыр арыллан бастакытын үлэтин саҕалаата. Олох-дьаһах коммуналнай хаһаайыстыба министиэристибэтин рабочай бөлөҕө Өймөкөөн биэрэк үрдэ бөһүөлэккэ тиийэн хочуолунайдар итии ситимэ кыстыкка бэлэмнэрин көрдө. Бэрэбиэркэ түмүгэр эбийиэктэр кыстыкка толору бэлэмнэрэ билиннэ. Билигин халаантан эмсэҕэлээбит дьоҥҥо олорор дьиэни сөргүтүүгэ аадырыстаах көмө оҥоһуллар. Маны тэҥэ Ил Дархан Айсен Николаев дьаһалынан миэстэтигэр Амма, Таатта оройуонун исписэлиистэрэ итиэннэ министиэристибэлэр бэрэстэбиитэллэрэ үлэлииллэр. Хаарбах пуондаттан олохтоохтору көһөрүү бырагыраама иитинэн тутуллар элбэх квартиралаах дьиэлэри үлэҕэ киллэриини бүгүн вице-премьер Дмитрий Садовников салайааччылаах мунньахха дьүүллэстилэр. Видео сибээс нөҥүө бэдэрээттээх тэрилтэлэр холбонон миэстэтигэр үлэ хайдах барарын, туох итэҕэһин, быһаҕаһын отчуоттаатылар. 2019-25 сылга хаарбах дьиэттэн көһөрүү программатынан тутуулара саҕаламмыт эрээри, уустуктардаах эбийиэктэр бааллар. Онуоха сорох тутааччылар ылыммыт эбээһинэстэрин кыайан толорботтор. Мунньах түмүгүнэн хас биирдии эбийиэккэ миэрэ ылылларын эттилэр, кэмигэр туттарыыга бэрэбиэркэ ыытыллыа, хонтуруол күүһүрүө. Уһук Илиҥҥи экономическай форумҥа хеттонтан тахса дойду кыттарын туһунан биллэрбит. Бу дьылабыай коммуникация Азия, Тихоокеанскай региоҥҥа уонна атын дойдуларга форум статуһу үрдүгүн, аптарытыаттаах былаһаакка буоларын бигэргэтэр. Толору ис хоһоонноох дьылабыай программа култуурнай, спортивнай тэрээһиннэр көмөтүнэн экэниэмикэ инники кэскилэ торумнанарыгар икки өттүттэн барыстаах кэпсэтии тахсарыгар төһүү буолар. Санатар буоллахха, Уһук Илиҥҥи экономическай форум балаҕан ыйын 3-6 күнүгэр Владивосток куоракка ыытыллыа. Арассыыйа президенэ Владимир Путин көҕүлүүр уһун онно көхтөөх олох национальнай бырайыагын иитинэн республикаҕа доруобуйа харыстабылын саҥа бырайыактарын тутан үлэҕэ киллэрии тэтимнээхтик салҕанар. Сотору кэминэн Гагарин уокуругар Смарт поликлиника аанын арыйар арыйара торумнанар, билигин саҥа объект 92 бырыһыана бэлэм. Саҥа поликлиника эһиилгиттэн ыла Гагарин уокуругун сэргэ Жатай, Кангалаас, Тулуга оройуоннарын дьонун медицина көмөтүнэн хааччыйар соруктаах. Маны тэҥэ поликлиникаҕа өссө биир саҥа өрүтүнэн эмтэнээччи доруобуйатын чинчиилэр туһунан чахчылар уонна лаборатория анаалыстарын түмүктэрэ электроннай ньыманан бэриллиэхтэрэ. Балаҕан ыйын бүтүүтэ бу Дьокуускай куоратыгар күүтүүлээх мероприятие буолаары турар. Ол курдук Дьокуускай куоракка смарт поликлиника үлэҕэ киириэҕэ. Холобура, бу поликлиника үлэҕэ киирдэҕинэ прикрепленное население 55 тыһыынча тиийиэҕэ. Бүгүҥҥү туругунан бу иккис нүөмэрдээх городской балыыһа төрдөн тахха тыһыынча киһини көрө олорор. Аны таһынан бу смарт поликлиникаҕа скорая медицинская помощь баар буолуоҕа. Кини буоллаҕына бу куорат хоту өттүн көрүөҕэ уонна бу Маган, Жатай, Сатал игин микрорайоннары барытын обслуживание алыаҕа. Бу күннэргэ Амма улууһугар тыа хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл бэлиитикэтин миниистирэ Артем Александров салайааччылаах рабочай бөлөх Аммаҕа тиийэн үлэлээн барда. Ол курдук оробуочай бөлөх үлэтин Покровка нэһилиэгиттэн саҕалаата. Манна саамай элбэх бурдук ыһыылаах Амма акционернай уопсастыбаҕа сырыттылар. Бэлиэтээн эттэххэ, быйыл хаһаайыстыба республика үрдүнэн бастакынан хомуур үлэтигэр киирэн үлэ үөһүгэр сылдьар. 780 гектар ячменя посеяли, 789 овса посеяли и 105 гектар пшеницы посеяли. В данный момент сейчас ячмень мы уже собрали где-то 330 гектар. Общий тоннаж выходит где-то 714 тонн. Ну, это в среднем, можно сказать, где-то по 22 центнера с гектара ячмень идет. Кэлбит бөлөх хаһаайыстыбаҕа үлэ-хамнас хайдах бара турарын көрдүлэр-иһиттилэр, туох кыһалҕалар баалларын тула кэпсэтистилэр итиэннэ инники соруктары торумнастылар. Салгыы Абаҕаҕа дьаам учаастагар сылдьан сэлиэһинэй бурдук бааһынатын көрдүлэр. Онтон Мээндигэҕэ тиийэн мүөттээх ыҥырыанан дьарыктанааччылары кытта көрүстүлэр. Ну, здесь очень благоприятная природная среда, очень богатая медоносная база и очень качественный состав меда получается. Это очень большое богатство. Это богатство надо использовать. Кроме Амгинского района я произвожу мед в Мегино-Кангаласском и в Горном районе, ну и в городе Якутске немножко. И Амгинский мед, наверное, самый лучший. Мээндиги кэннэ Соморсуҥҥа саҥа бурдук харайар ыскылаат үөрүүлээх арыллыытыгар кыттыныллылар. Улуус үрдүнэн бара турар үлэни көрөн, билсэн баран маннык түмүк таҕыста. Оннуттан бүгүн туруорсуллубут сүрүн туруорсуллуулар буолаллар бу комбайновый комбайн техникатын саҥардыыта, зерновой маннык ыскылааттары саҥардыы, оборудование ылыыта уонна күрүө хаһаа тутуута буолар. Биһигин оттон итиһиттигит бу Покровка нэһилиэгэр буолбут мунньахпытыгар бу сылгы дэриэбинэһигэр аһаар элбээн күрүө тутуутугар хаһаатыгар уонна бу ыһыыга мэһэйдээһиннэр олус сулахаттар ону күрүөнү хаһааны нэһилиэк салалтата, тыа хаһаайыстыба управлениета, улуус салалтата булан сүбэлэһэммит нормативкаламмыт бу маны күрүөнү хаһааны тутуун эрэ буолбакка бу именно хамнастаах, үптээх, хаччылаах бу күрүө тугун устатынан көрөр, харайар, бу ыһылга киирбэтин курдук үлэлэһэр бостууктар баар буолууларын ситиһии тула кэпсэттибит. Оннуттан бүгүҥкү кыһалҕаны көрөҕүт, дэриэбинэҕэ ыһылгы мустуута улахан кыһалҕаны бу Амма улууһугар Покровка буолбакка бүтүн республика сүрүн кыһалҕата буолла. Онон биһиги ирдэбили туруораммыт бу полномочия хаҥааһынан кэҥэтиитинэн ыраах сытар сирдэрбитигэр все-таки кооперативтэринэн быыс күрүөлэ тутулланна дэриэбинэттэн сылгы тахсыытын таһаарытын үлэтэ хамнаһын илииргэ саҕалырга үлэ салҕанар. Бу курдук рабочай бөлөх Амма үлэһит дьонугар салгыы бу курдук таһаарыылаахтык үлэлииллэригэр баҕардылар, маныаха салалта өттүттэн көмө хайа кыалларынан оҥоһуллуо диэн эрэннэрдилэр. Тамара Сметанина, Амма. Үгүс сиргэ кыстыыр оту толору булунар ыарахаттардаах буолла. Оннооҕор Өлүөнэ өрүһү өҥө олорор Хатас нэһилиэгин олохтоохторо уустук дииллэр. Хатас кэтэх хаһаайыстыбаларын кыһалҕатын коллегам Екатерина Аммосова билистэ. Үрүҥ илгэни олгуй иһиккэ тоҕо сүөкүүллэр, дьэ маннык түгэни ойуулаан хоһуйдахтара үүт-ас үрүйэлии суккуллар диэн Хатас дьоно ынахтарын ыан туттара охсоот ходуһаларыгар ыстаналлар. Николай Осипов 15 сүөһүлээҕиттэн биэһин ыыр, бүгүн 57 лиитэрэни аҕалла. Кини 35 сылын хаһаайыстыбатын көрөн харах таһаарынар. Арай үрдүк сирэ халтаҥнаан ситэ-хото оттообокко санаа-оноо ытыйар. Арыгы оттубут. Оннуттан уу мэһэйдиир, уу мэһэйдээн паром наймылаһыыта иэнтиэх. Ол төлөбүрэ хаччы барыта вот. Хата сүөлээх ыаллара бу сайын оттуурга, мастыырга кыһалҕаланнылар. Бэс ыйыгар ардаан, сир-уот көҕөрдө, баһаамы баһан ылыахпыт диэн сылыктаабыттара букатын кураанаҕы куустарда. Ходуһаларыттан нэһиилэ аҥаарыттан аҥаарын ыллылар. Оттуур сирбиттэн уон эрэ урулуон ыллым, онон быйыл кыстыкка от атыылаһарым буолуо. Билигин урулуон үстүү тыһыынча диэн тураллар этэ. Ону кыайан ылбатаҕым, отто бу үс хаччыта кэллэҕинэ гына эрэ атыылаһарга тиийиллэр. Былырыын эмиэ оннук дьылбытым, хүрбэ түөрт рулону атыылаһаммын кыстаабытым, биэстии тыһыынчаҕа биирдэ рулон атыыласпытым. Миэнэ отум аҕыйах буолан круглогодично комбикорум иһитэбин. Комбикормут сыаната быйыл эмиэ үрдээтэ тыһыынча түт мөһөх буолла. Ыабыт үүттэрин харчытын, уотурбаны отуу атыылаһарга барыыһыктар өссө техникалара алдьанан саппаас чаастары булуналлар, уматык, оҕунуох ылаары ааҕаллар, кэмчилииллэр. Быһатын көлөһүн тохтор, кыһалҕа кыыһылыыр диэн муҥатыйаллар. Күҥҥэ туонна курдук үүтү иһин биир туттара олоробут, конечно, ну ити элбэх үлэттэн тахсар. Үүт субсидията олох эрэйинэн киирэр. Гармолокозавод биһиэхэ биэс ый мэлдьи быһа бэйэтин кредитинэн төлүү олорор. Биһитини өйдөөн үүтү биэрэ турар куораты хата олорор ынахтары хайдах кыстатарбыт. Билигин Хатаска тыһыынча түүс үстэн тахса хороҕор муостааҕы иитэллэр аҕыс сүүсчэкэ түөрэм туйахтааҕы туталлар. Ону кыстатаары үс тыһыынчаттан тахса туонна оту кэбиһиэхтээхтэр. Итирээри бүгүҥҥэ биэнтэн тахса бырыһыаны охсон, мунньан чөмчөппүттэр. От ыйын уон үһүгэр көһөн тахсыбыттара бастакы оттооччулар. Ол тахсан бараннар үрдүк сирдэр олох үүммэтэх, намыһах сирдэрэ барыта ууга сытар этэ. Аны киирэн саҥа оттоон эрдэхтэринэ ардах бөҕөтө түһэн бастакы суортаах оттор барыта ардахха баттаппыта. Боротуокабыт уута наһаа элбэх буолан тах көһөн тахсаллара үрдээх уустуктары көрсүлэр, барыта паромунан туораатылар. Бу билигин саҥа уу түһэн дьэ. Трактордар туоруур буолан эрэллэр даҕаны син биир дириҥ, киһи сатыы туораабыт бары моторканан сылдьаннар оттоотулар. Билигин эрэ күөх халлаан турар, күн чаҕылыччы тыгар, сотору сис былыт сабардыаҕа ардыа тыалырыа диэн Хатас дьоно долгуйаллар. Ону көмөтө өйөбүлэ суох хайдах оту мунньан-тараан булунабыт, сүөһүлэрбитин энчирэппэккэ кыстыкка киллэрэбит диэн ыксыыллар ыгылыйаллар. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Хатас, Дьокуускай. Ааспыт суукка иһигэр республикаҕа түөртэн биир аҥаар гектар иэннээх биэс ойуур баһаарын Амма, Горнай, Өлүөхүмэ, Томпо оройуоннарыгар буллар. 992 аҥаар га иэннээх сиргэ сэттэ уот туруутун Амма, Бүлүү, Горнай, Эдьигээн, Сунтаар, Уус Алдан оройуоннарыгар боҕустулар. Бүгүҥҥү күн туругун өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн хүрбөйүс ойуур баһаара күөдьүйэр, мантан түөрдү умуруортулар. Баһаар умулларыга 427 киһи, 21 единица техника үлэлиир. Онтон Горнай, Өлүөхүмэ оройуоннарыгар киһи техника ахсаанын элбэтэри планныыллар. Бу сайын эһэ нэһилиэнньэлээх пууннарга киирэрэ, айанньыттарга, чуттарга, сир асчыттарыгар тахсар түбэлтэлэр элбээтэ. Тоҕо адьырҕа кыыл дьонноох сиргэ сылдьар буолла уонна бултааһын көҥүллэнэр дуо? Сиһилии бу туһунан Камила Михайлова сюжетыгар көр. Дьон-сэргэ истиитигэр, көрүүтүгэр тыатааҕы элбээбитин туһунан биллэриилэр араас ситиминэн барытынан тарҕанар буоллулар. Бороҥ эһэ ахсаана элбээн, дьон олорор нэһилиэктэригэр ас көрдөөн кэлэр түгэннэрэ үгүс. Тоҕо эһэ наһаа мэнээктээтэ, сүрүн төрүөтэ туохха сытарый? Олорор сирэ тыабыт кэрдиллэн, уот сиэн, баһаар буолан игиннээн олорор сирэ аҕыйаан уонна баһаар баһаар буоллаҕына кыыллар уоттан куотаннар уулаах сиргэ былдьаһаллар. Оттон дэриэбинэлэр игиннэр бэйэлэрэ барыта уу таһыгар баар. Эһэ мэнээктиирэ дьоҥҥо эрэ буолбакка, дьиэ кыылыгар эмиэ улахан кутталы үөскэтэр. Эбээн Бытантай улууһугар бөһүөлэктэн 500 миэтэрэ чугас оттуур ходуһаҕа тыатааҕы икки ынаҕы тардыбыт. Основной буоланыттан эдэр эһэлэр ити мэнээктииллэр. Ити холобура саҥа ийэлэриттэн арахсыбыт үс, төрт, биэс саастаахтар. Оннуттан кинилэриттэн били ас көрдөөннөр, в поисках били туох чэпчэки аһы көрдөөннөр свалкаларга киирэллэр, нэһилиэнньэ пууннарга киирэллэр уонна дии дьиэ кыылын даҕаны тардыахтарын сөп. Айанньыттар хаалларбыт астарын сиир эһэ бэлэм аска үөрэнэн, дьонтон толлубат буолан хаалар. Ол иһин улахан тыастан-уустан үргүйбэккэ, дьоҥҥо утары тахсар. Киһиэхэ куттал суоһуур кыылы өлөрүү, браконьердааһын дуу эбэтэр бэйэни көмүскэнии. Булт көрүҥэр разрешениелаах буолуон наада. Киһи холобура если кини саатын даҕаны дьаһадьар түгэнигэр ханнык эмит көрүҥҥэ холобура бөрө да буоллун, кус да буоллун. Онтон уже итинник факторга киһиэхэ саба түстэҕинэттэн дьиҥэр биһиги эмиэ вынужденный стрел диэнинэн эмиэ баһаары таһаарабыт холобура. Сүгүннээбэтэх кыылы бултаһарга олохтоох дьаһалта айылҕа харыстабылын департаменыгар сайабылыанньа ыытан көҥүл ылар. Докумуон биэс күн иһигэр көрүллэр уонна адьырҕа кыылы бултааһыҥҥа 30 күн бэриллэр. Камила Михайлова, Тимур Холмогоров, Станислав Потапов, Дьокуускай. Саха сирин баһылыга Айсен Николаев 1901 45 сылларга Аҕа дойдуну көмүскүүр сэрии сылларыгар Новгородскай уобалас сиригэр-уотугар олохторун толук уурбут 1589 саха буойуннара ааттардаах өйдөбүнньүк билиитэлэри арыйыыга кыттыын ылла. Бу дьоруойдуу кыргыһыы устуоруйата Саха сирин уонна Новгород уобалаһын үйэлэр тухары ситимнээбитэ. Бэс ыйыгар Мамаев кургааныгар Сталинград иһин кыргыһыыга охтубут саха буойуннарыгар бастакы обелиск арыллыбыта. Маннык мемориаллар Смоленскай, Псков, Калуга областарыгар эмиэ арыллыахтара. Поисковой үлэ түмүгүнэн манна 39 байыастары булбуттар. Олор истэригэр биһиги абаҕабыт баар уонна кини холобур сураҕа суох сүппэтэх. Аҕыс сыл буолан баран кини мин сураҕа суох сүппэтэҕим, мин дойдум туһугар геройдуу охтубутум уонна бэйэм дьонум, норуотум туһугар диэн уонна кинилэр ааттарын түһэн биэрбэтэҕим диэн бу кини биһиэхэ сурах ыыппытыттан биһиги долгуйан тураммыт манна тиийэн кэллибит. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хаптаҕай сэлиэнньэтин аттыгар ыытыллыбыт археологическай хаһыыларга саха дьон олорбут саамай улахан иэннээх сирдэрэ көһүннэ. Хаһыылар алта аҥаар тыһыынча квадратный метрэттэн тахса киэҥ сиргэ ыытыллыбыттар, тыһыынчаттан тахса археологическай маллар булуллубуттар, ол иһигэр туой иһит үлтүркэйдэрэ уонна дьиэ ойуур кыылларын уҥуохтарын тобоҕо көстүбүттэр. Маны тэҥэ хаһыыларга уон ахсыс үйэтээҕи дьиэ-уот турбут онно ол тула хаһаайыстыбаҕа туттуллубут умуһахтар оннулара баара көһүннэ. Балаҕан тойон баҕаналарын уонна эркинин сорҕото ордон хаалбытын бэлиэтээбиттэр. Булулууп матырыйааллара барытын түмэлгэ биэриэхтэрэ, ол онон быыстапка туруоҕа. Саҥа үөрэх дьыла саҕаланара нэдиэлэттэн кыра кэм хаалла. Бүгүҥҥэттэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уопсайдарыгар оҕолор докумуоннарын туттаран эрэллэр. Манна киирии бэрээдэгин, ирдэбили итиэннэ сыллааҕы төлөбүр кээмэйин устар бөлөхпүт туоһуласта. Билим былаайаха охсубу көрдөрүө. Ханна ханна хоско киирэрбин, онно туох баарын көрдөрөҕө. Талыы талба Таатта кыыһа Валя Михайлова быйыл номнуо үһүс куурус буолла. Кини бүгүн ирдэнэр докумуонун барытын туттаран, ырыаҕа ылламмыт хоһооҥҥо хоһуллубут сэргэлээх уопсайыгар хоһун булан олорор. Үчүгэй үөрэхпиттэн чугас турар. Онно биир отсекка аҕыйах хос буолуммут олоробут. Онно аан бастаан киирэрбэр тумастаан толкуйдаҕым буо дии. Онно киирэн бараммын дьэ өрө тыммытым. Үчүгэй ыраас хоско киирдим диэммин. Докумуону тутуу түмүктэннэ, аны сарсын хамыыһыйа мунньаҕын кэннэ бастакы куурустар бирикээстэрэ бигэргэнэн тахсыахтаах. Быйыл Сэргэлээх 13 уопсайыгар барыта холбоон 5937 оҕону олохтуохтара. Онтон тыһыынча биэс сүүһэ бастакы куурустар. Медосмотр ааһаллар биһи клиникабытыгар уонна биэс ыйга биир ол аата биир семестры төлөөн баран киирэллэр. Уонна төлөбүртэн босхолоноллор льготная категориялар, ол аата тулаайах студеннар, то есть студенты-сироты, уонна анал байыаннай дьайыы кыттыбыт студеннар, анал байыаннай дьайыы кыттыбыт дьоннор оҕолоро, уонна буолана инвалиды первой, второй группы, уонна инвалиды с детства. Университет уопсайыгар киирэргэ устудьуоннартан сыллааҕы төлөбүрү көрдөөбүттэр диэн сурах бу күннэргэ куйаар ситимин тилийэ көттө. Онуоха толору төлөөбүт эрэ оҕолор уопсайга киирэргэ көҥүлү ылыахтара диэн иһитиннэрии баара. Университет бу сураҕы оруна суоҕунан аахта, уопсайга ылыы бэрээдэгэ уларыйбатын бигэргэттэ. Обязательнай диэнинэн семестры төлүүллэр, онтон сыллааҕы это уже по желанию буолар. Ону ити бэҕэһээ бу күннэргэ тарҕана сылдьыбыт туох ити үлэһиттэр өттүлэриттэн, студеннар өттүлэриттэн өйдөһүү тахсыбатаҕар инник бара сылдьар. Тоҕус дробь икки нүөмэрдээх уопсайга киирээти кытта олох күөстүү оргуйар. Дьуһуурунай администратор Татьяна Ивановна түннүк сабыытын уларытаары күн солото суох олорор. Дойдуларыттан тэйиччи сылдьар кэлии оҕолор олохсуйар уопсайдарыгар мэктиэтигэр дьиэтээҕи салгын илгийэргэ дылы. Бүгүн диэтигит? Бүгүн үрбэччи ыла киирдэ. Онтон эбиэттэн киэһэ метарчы буолара буолуо. Манна түөрдэн сэттэ араас дойдуттан 500 устудьуон олорор. Эламрусси Шади алтыс кууруска үөрэнэр. Кэлии устудьуоннар түмсүүлэрин бэрэссэдээтэлэ буоларын быһыытынан, быйыл киирэр бастакы куурус оҕолорун арыаллыыр түбүгэр сылдьар. Могу говорить, что я один из самых старых типа иностранных студентов. То есть типа комната максимально 4 человека. Не, нет это, который типа 6-8 комната. Нет, у нас максимально 4 человека. Ити курдук сэргэлээх, сэргэхсийэн турар университеты көрүү, саҥа доҕоттордуун билсии, уопсайга киирии сүпсүлгэнэ, аны аҕыйах күнүнэн устудьуоннар үөрэх-билии киэҥ аартыгын арыйыахтара турдаҕа. Виктория Готовцева, Ньургун Старостин, Дьокуускай. Горнайга Мытаах нэһилиэгэр үс өрүттээх сөбүлэҥ иитинэн арыллыбыт оҕону сахалыы иитиигэ, сөпкө сахалыы саҥарарга, норуот уус-уран айымньытын, төрүт үгэстэрин үөрэтэр, олоҥхоҕо оҕону сыһыарар сыаллаах лааҕыр арыллан, бастакытын үлэтин саҕалаата. Бу Мытаах нэһилиэгэр Эбэ алааһыгар улуус оҕолоро эрэ буолбакка, Дьокуускай куораттан эмиэ үс оҕо бэйэтин төрүт тылыгар-ууһугар билиитин хаҥатар баҕалаах кэлбит. Ону кытары Атамай нэһилиэгиттэн биир оҕо, Мытаах нэһилиэгиттэн үс оҕо уонна Бэрдьиэстээх үс оскуолатыттан 18 оҕо баар. Мин саха оҕо буоларбынан сахалыы саҥарабын, саха үгэстэрбин умнубаппын. Сүүрбэ күн устата оҕолор саха норуотун ырыатыгар-тойугар, үҥкүүтүгэр, төрүт үгэстэригэр элбэх билиини ылан барыахтаахтар. Ол курдук, саха фольклорун араас хайысхатын туппут баспытааталлар көмөлөрүнэн оҕолор саха иһитин-хомуоһун, оһуордарын суолтатын туһунан иһиттилэр, сахалыы остуоруйа хантан кэлбитин туһунан элбэх саҥа билии ыллылар, сыанаҕа хайдах тутта-хатта сылдьарга, хомуска, саха төрүт үҥкүүтүгэр, тойукка үөрэнэллэр, ону таһынан олоҥхо алыптаах дойдутун үөрэтэн, куукуланнан театральнай испиктээкил туруораллар. Бу клипы оҥоро дьарыгырбытым оттон сылтан ордон эрэр быһылаах. Бастаан буоллаҕына били десакка оҕолорго диэн кыра кырыымпа оҥорбутум. Ону били десакка оҕолор дьарыгыран тыаһаталларыгар диэммин бэлэх бэлэх биэрбитим. Оҕолор күҥҥэ биэстэ аһыыллар, чугастык алтыһаллар. Сарсыарда өттүгэр фольклор үөрэхтэрэ ыытыллар эбит буоллахтарына, эбиэт чааһын кэнниттэн маастар-кылаастар уонна араас эти-сиини сайыннарар оонньуулар ыытыллаллар. Холобура, олох нуччалыы хаҥарар оҕолорбут ис-истэриттэн сахалыы наһаа үчүгэйдик саҥаран ыллыыллар. Уонна буоллаҕына ити үҥкүүбүт баар дии, ол үҥкүүлэри игин сахалыылары үөрэтэрбитигэр кинилэр буоллаҕына бэйэлэрэ ис-истэриттэн астыналлар. Ыарырҕаталлар уонна астыналлар. Ханна хамсаныылары сөбүлээтин, хатанар эбит дуу? Били оннук гыныахтарын уонна били оннук гыналлар, онтон эргийэн баран хаһытыыллар. Бу фольклор лааҕыра кэлэр кэнчээри ыччакка саха омугун култууратын, үлэтин-хамнаһын, тылын-өһүн сайыннарарга, харыстыырга, тарҕатарга улахан суолталаах. Россия Сивцева, Михаил Мордовской-Михута, Горнай, Мытаах. Таатта Чөркөөҕөр Манчаары оонньууларын көрсө спорт саалата былырыын баччаларга тутуллан саҕаламмыта. Оны иккитинчи хүрбэт үөт сыл ахсынньытыгар үлэҕэ киириэхтээх этэ. Тутуу дьэ силигэһитэн эрэр үлэни Прасковья Татаринова билистэ. Чөркөөх спорт саалата «Мин спорду талабын» диэн федеральнай программа иһинэн үлэлиир бизнес-спринт бырайыагынан тутулунна. Үлэ араас төрүөттэртэн атахтаннар да тутуу силигэ ситэн эрэр. Спорт саалата киэҥэ-куоҥа сөхтөрөр. Маны таһынан элбэх араас кабинеттардаах, дууһунан, туалетынан хатаҕалана тутуллубут. Билигин электриктэр уотун тарда сылдьаллар. Билигин биһиэхэ хаалан турар уличное освещение основной. Уонна просто щитовойдарбытын хомуйдубут. Онон бүтүөхтаахпыт. А так кабинеттар истэрэ туохтара барыта уже бэлэмнээн бэлэмнээбиппит, уже оҥоһуллан тураллар. Так, билигин бу данное время спортзалга бэйэтэ үлэлии сылдьабыт. Үөһэ тахсаммыт бу прожектордарбытын ыйыы сылдьабыт. Бу үлэлээн бүтэрбит неделя курдук хаалла максимум. Этэҥҥэ туохпутунан былааммытынан баран иһэбит. Туох баарбытынан материалбыт барыта үчүгэй этэҥҥэ кэлэн иһэр. Тохтообокко үлэлии сылдьабыт. Ис өттө бүппүт кэриэтэ эбит буоллаҕына, үлэ мантан инньэ таһырдьа ыытыллара былааннанар. Ханна да буоларын курдук үп-харчы кырыымчыгынан бастакы бырайыагын уларытан, судургу соҕустук оҥоруохтаахтар уонна алтынньы ыйга олохтоохтор үөрүүлэрин үрдэтэ үлэҕэ киллэриэхтээхтэр. Биир кыһалҕалаах боппуруоһунан итиинэн хааччыллыы буолар. Квартальнай котельнай диэммитигэр онтон биһиэхэ көҥүл биэрэн тураллар. Ол гынан баран биһигитэн бу квартальнай котельнайбыт бу объегаттан кыайбат туруктаах ремонт барбатаҕына. Биһигиттэн Ил Дархаҥҥа да буоллун, правительство да буоллун, бу Министерство ЖКХ да буоллун, ото суруктары ыыталаатыбыт. Онтон быйыл ото туох төлө барбата, онон хайдах буолар этэҥҥэ кыстаатарбыт диэн. Былырыын кыһын квартальнай хочуолунай сотору-сотору алдьанан элбэхтэ тоҥмут-хаппыт олохтоохтор долгуйаллара оруннаах. Үрдүкү салалта баар кыһалҕаны быһаарыа диэн эрэнэ кэтэһэллэр. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Саха иһигэр атырдьаҕайа ардахтарынан түмүктэниэ, температура норматтан үрдүк буолуо. Сөҥүү нэдиэлэ бүтүүтэ киин оройуоннарга түһүү, онтон сэрэдэттэн саҕалаан арҕаа, быстах, этиҥнээх ардах түһэрэ күүтүллэр. Күнү-дьылы көтөөн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин оройуоннарга сөҥүү чэппиэргэ, бээтинсэҕэ күүтүллэр. Салгын баттааһына 3-5 градуска тиийэ түһүө. Күнү түмүктүүр хонуммут итинник, аныгы эпииргэ көрсүөххэ диэри.